Bienvenue dans Histoire, Rêve et Merveille. Prépare-toi pour un merveilleux voyage. Ouvre grand ton imagination. L'histoire peut commencer. Il était une fois un tout petit pot de colle posé tout en haut d'une étagère poussiéreuse dans une vieille boutique. De l'extérieur, il n'avait rien de spécial, un couvercle rond, une étiquette un peu jaunie. Mais à l'intérieur... Oh! À l'intérieur se cachait un secret extraordinaire, car ce pot n'était pas un pot ordinaire. C'était la colle magique. Et contrairement aux autres colles, celle-ci avait un cœur qui battait doucement, comme un tambourin discret. Chaque nuit, quand la boutique s'endormait, la colle ouvrait son couvercle d'un petit pop et elle s'étirait comme une pâte brillante. Elle adorait s'amuser, faire des bulles, dessiner des étoiles sur le bois des étagères, ou coller ensemble 2 grains de poussière pour en faire un minuscule bonhomme dansant. Mais surtout, la colle rêvait d'une chose, servir à recoller ce qui compte vraiment, pas seulement des papiers, ni des objets cassés, mais des choses bien plus grandes, des ponts oubliés, des amitiés perdues, des morceaux de rêves éparpillés. Un soir, alors que la lune brillait d'un éclat argenté, un vent mystérieux s'engouffra dans la boutique. Les portes s'ouvrirent toutes seules, et la colle sentit un appel, doux et irrésistible. Alors elle roula hors de son étagère, fit un petit bond, et... plop! Atterrit sur le sol. Elle s'avança, toute frémissante d'excitation. Le monde l'attendait. Son premier voyage l'amena dans un jardin oublié, derrière la boutique. Là, un vieux banc en bois, fendu en 2, se balançait tristement. La colle s'approcha, étendit un fil scintillant, et... crac! Le bois retrouva sa solidité. Mais il se passa quelque chose de plus. Le banc soupira de bonheur, comme s'il retrouvait sa voix, et il chanta doucement au clair de lune. « Merci, petite colle », dit-il d'une voix grave et tendre. « Tu m'as redonné ma place. » La colle trembla de joie. Elle avait enfin servi à quelque chose de vrai. Plus loin, au détour d'un chemin, elle trouva un petit pont de pierre. Ses arches s'étaient effondrées et plus personne n'osait le traverser. La colle, sans hésiter, déploya ses fils scintillants comme des rubans de lumière. Zip, zap! Les pierres se soudèrent et le pont reprit sa forme majestueuse. Mais à nouveau, il se produisit une chose merveilleuse. Le pont s'illumina d'un halo doré et son reflet brilla dans la rivière comme une couronne. « Tu m'as redonné vie », dit-il dans un murmure. « Désormais, les gens pourront passer et se rejoindre. » La colle se gonfla de fierté. Elle ne réparait pas seulement les objets. Elle réunissait. Au fil de ses aventures, la colle découvrit qu'elle avait un pouvoir encore plus étonnant. Un soir, elle rencontra 2 nuages dans le ciel, qui se disputaient depuis longtemps. Ils s'éloignaient toujours l'un de l'autre, refusant de partager la même pluie. Alors, la colle lança un fil invisible jusqu'à eux, et doucement, ils se rapprochèrent, se soudèrent, et devinrent un grand nuage lumineux. De leur union naquit une pluie douce qui fit pousser des fleurs dans tout le village endormi. La colle dansa de bonheur. Elle pouvait même recoller le ciel. Mais un jour, elle fit une erreur. En traversant une prairie, elle vit 2 arbres noueux qui semblaient s'ignorer. Pensant bien faire, elle les relia de force avec ses fils brillants. Les arbres grognèrent. « Petite colle, » dit l'un d'eux, « tu es trop pressée. On ne colle pas les êtres qui ne veulent pas l'être. » La colle se figea, honteuse. Elle comprit que son pouvoir ne devait pas être imposé, mais offert. La vraie magie ne naissait que quand les choses ou les cœurs acceptaient d'être réunis, cette leçon resta gravée en elle. Dès lors, elle n'utilisa sa magie que pour aider ceux qui le désiraient vraiment. Elle répara des portes qui claquaient, des miroirs brisés qui reflétaient à nouveau les sourires, des clochettes fissurées qui sonnèrent plus joyeusement que jamais. Chaque fois,
elle se faisait plus lumineuse, comme si son cœur battait de plus en plus fort. Et un soir, alors que le vent du monde se calmait, la Colle retourna dans la boutique. Elle grimpa sur son étagère, heureuse et un peu fatiguée. Son peau brillait doucement, éclairée par la lune. Elle avait compris que sa mission n'était pas seulement de coller les morceaux, mais de rappeler que tout peut être relié, les objets, les lieux, les nuages et même les rêves. Alors, elle s'endormit en attendant la prochaine nuit où quelqu'un aurait besoin d'elle. C'est la fin de notre histoire, mais le rêve continue. Un petit dessin magique t'attend dans la description. Si l'histoire t'a plu, abonne-toi et rejoins-nous pour de nouvelles aventures magiques d'histoire, de rêves et de merveilles. À très bientôt!